Ukraina dünyada tanımalı olmaq kerek. Haber siyaseti nazirligi Ukraine Now brendini taqdim etti. Bugün onı Nazirler Kabineti öz oturışında tasdıqladı. Akimiyet organları Ukrainanı memleket tışında belli etmek içün bu brendni mecburiy tarzda qullanmaq kerek olacaq. İstegenler içün qullanuv bedava olacaq, devlet ruhseti de kerek olmaycaq. Brendni yaratmaq içün devlet aqçası masraf etilmedi, paranı Avropa rekonstruktsiya ve inkişaf bankı berdi. Samo utverjdeniye brenda. Brend, memleketniñ resmiy kösterilüvi olaraq tarihte ilk sefer tasdıqlandı. Fikrimizce, bu brendniñ qullanuvı er bir iştirakçi içün biraz ziyadece tanışıqlı olmaq içün yardımcı olur. Qullanuvı, manası, yazıluvı, bu tehnik şartlar. Esası, er bir qullanıcı onıñ ile bedava qullana bile.